Ini survei pemilik burung kutub pada gacor. Ini banyak sekali kutubnya. Ini ada, terus ini ada, ini ada, terus ini, terus ini ada lagi nih. Ini burungnya udah gacor, ini udah bunyi nih. Tinggal milih bagi yang mau beli. Ini suaranya tebal ini. Tebal ini ya, ini. Tebal. Harga 1 juta ini gacor. Sejak tadi bunyi terus. Full set. Burung plus kandang. Suaranya mantap ya. Yang ini juga bunyi tuh. Terus yang sana ini bunyi. Yang sana mana? Yang ini bunyi. Nah ini. Kemudian yang ini bunyi nih. Tas juga ada ini. Ini suaranya mantap ini. Monggo dipinang 1 juta. Murah meriah. Gacor. Pada gacor semua. Yang ini juga gacor ini. Baru diam. Ini yang masih bunyi yang ini. Ini sama yang ini, bawah pohon ini. Ini masih bunyi ini. Saut-sautan burungnya. Ini juga ada. Ini tadi, ini semuanya lokal.